İleride uzun kum var, oraya gidelim. Orası daha sakin. Ne güzel değil mi göl? Deniz gibi. Evet. Ya bu belediye tamir aletlerinde falan. Maşallah bisiklet yolu akıyor. Patara çatara patara çatara gidiyor. En azından araba tehlikesi yok. Kanka burada kaza riski daha yüksek. Asfalta insek sağa insek. Devam. Devam bu yoldan içeriye. Sağdan. Oh. Ne kadar çekilmiş göl. Aman yarabbim. Bakın buraya kadar hep suydu buralar. En aşağı 10 metre geri çekilmiş. Felaket. Sanki yol yapmış gibi kaldırıma çıkarmış oraları. Park edecek yerde düşünüyorum.
Devam. Bisiklet yoluna. Bir yere durup bir şeyler içmemiz lazım. Ne içeceğiz? Ne içmek istiyorsun? Gazoz bir şeyler. Yakarız ya. Yoruldun mu? Hey? Buradan bitirmeyi biz eve mi döneceğiz? Nasıl? Buradan sizinle bitiren var mı? Maalesef buradan yok. Aynı yoldan geri mi döneceğiz? Harfiye'den var aslında tren de. He? Harfiye'den var tren de saatte biri kalkıyor herhalde. Karanlığa kaldık. Ha? Karanlığa kaldık. Olsun ya, ne yapalım. Üşürmem mi? Yok sende? Yok. Sende reflektör bile yok. Işığı geç. Bende de yok. Ha, ışık vurdun da yansıtacak bir şey bile yok. Bende de yok. Gidelim. Gidelim biraz daha ileride bir yerde otururuz.